Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndiye tufuna tilowe mchigawo china, tifuna Honorable Klaus alowe m'bwalo muno kuti atilandire. Koma izafikapo nthawi azalandiridwa ndi Honorable Charles Mchacha. Koma ngopasa moni. DPP oye! Mwinidera oye! Honorable Klaus. Ziwa Mugambiri. Chala mwamba, chala mwamba. Chala mwamba, chala mwamba. Chala jin mwamba. Chala director mai chala mwamba. Region yonse chala mwamba. Chankulukuta moyo Professor Arthur Peter Mutharika mwamba. DPP oye! DPP oye! President watu wakondedwa Professor Arthur Peter Mutharika woye! Aji atu bwana Nchacha woye! Director Mainja woye! Secretary atu Bambo Tawani woye! Region yonse woye! Mafumu watu woye! Makadeti woye! Ipetonse woye! Choyambirira ndipeleke ulemu kwa bwana mkuba watu wakumwera kuno alaji mashini bwana Nchacha ulemu wanu mulandire pano kuno Planta North East. Tilandireso mwapa dera ulemu wapa mwamba upite kwa director atu amayi Mainja mulandire ulemu wanu. Ulemunso upite kwa executive yonse ya region ili pano mulandire ulemu wanu. MP nzanga wakumpemba mulandire ulemu wanu onabo. Mafumu anga amene mandiremekeza ine mwana wanu amene ndikamaenda sinimatekeseka ndimadziwa makolo anga mulimbuyo mulandirani ulemu wanu. Ulemu upite kwa onse amene tili kuno, amene muli mafanzi ana adadi, amene muli mafanzi ayo mwana wa mbudzi, mulandire ulemu wanu. Abale anga kuno ku Planta North East lero tadalitsika redi. Nanga zinachitika hapo kubwera madalitso a mvula itasowa kama nthawi yaitali. Ndiye kuti kumwamba kwatani? Bwana, ife kuno takulandirani ku Planta North East. Chipani ndi mmene mukuchioneramo. Apapa ulendo wina mukamadzabwera tikufuna konseku kudzaoneka ngati azimayi anga akhala apawa, bulu atadzadza konseku. Choyambirira abale anga ndikuthokozeni chifukwa cha support imene munatipatsa nda imene timapanga kampeni. Ine mwana wa dadi ndi adadi yanga tinali pa baloti ndipo lero tikuchitira umboni kuti zinthu zatani. Makolo anga ndikuthokozeni kwambiri chifukwa chondivotera ine mwana wanu. Kukhulupirira mwana ngati ine kuti derali tilikonze tione kuti zokoma zifikire kwa aliyense mmene a profesa akufunira. Padzana paja tinalipo mpano kupanga za anyamata iti. Tinanena kuti bwana Alaji afika pano lero sanabwere. Ineyo kwanga ndikuthokoza ndi chimwemwe chifukwa cha support imene tinapereka ku chipani chathu chokondedwa cha DPP. Bwana Alaji mukatithokozere kwa president. Kunoko fetereza tagula ndithu. Muyo monsemu fetereza kuna mabwera chimanga chitauma nthawi yokolola. Koma ulendo uno athira anthu wa fetereza. Mukatithokozere kwa bwana. Komanso mukathokozeso kwa bwana chifukwa bwana Chimwala Taimani. Awa ndi contract amene akuyena kuti konzera nse wathu kuchoka pa Chitimbe kukafika ku Ngongoma uku.
zikomo kwambiri zikukoma edi zizitero edi kale maimba nyimbo edi timati nazitele DPP oye bwana atukunyadirana Nyamatawa aona makolo awo kuti ali pati ifeyo makolo athu chimene tingakupempheni kuno ku Blantyre North East tikupempheni mutatikonzerako komiti ya constituency kunoko kuti chipani chiyambe kugwira ntchito mwadongosolo kuno. DPP oye tikupempha kuti titero chifukwa chonena kuti anthu apena pake amangokhala ngati kuti sakudziwa chimene chikuchitika. Nde mmene mwabwera inu tikudziwa zokuti mayankho awo mafunso awo onse opanda mayankho atani. Chifukwa kuno ngati kuli dera limene linapereka mavoto ochuluka kwa adadi athu ndikuti olo mmene timapanga kampeni tinkanena kuti tikufuna kuno Green Sheet ndipo inatani. Ndejonde makolo athu tithandizireni kuno kuti chipani chichiziyenda bwinobwino aliyense adzimva kukoma. Tikufuna kuti ulendo wina tikamadzapanganso nsonkhano pano kati tidzasankha malo ena aliyense patidzaona kuti kandi matisheti kandi salu za chipani aliyense wavala wachena. Tiyamikire kwambiri chifukwa alaji munapanga chiganizo kuti mutiyendere kuno mudzatichezere ku Blantyre North East. Tikukhulupirira kuti mwina kuno mbali side yathu ino ya ku Blantyre district ino ndi constituency yoyamba inu bwana kuyendera kuti tione kuti kodi chipani chikuyenda bwanji. Nde ine ndikupempheni kuti kubwera kumene mwabwera lero kasakhale komaliza iyayi muzibwera constituency ndi yayikulu chifukwa imakafika ku Lilangwi imakafika ku Machinjiri imakafika ku Mapeto ndi Zomba uko mwakuti kumene kunso kuli anthu akukudwalani inuyo kuti mwayendera akakuoneni. Ndepoti lero ndi tsiku lachimwemwe kwambiri limene talandira makolo athu kuchoka ku region. Ineyo lero sindikamba zambiri iyayi koma mumve kuti makolo anga amene mwachoka ku region takulandirani kuno ku Blantyre North East ndipo mulandire ulemu wanu kubwera mwabwera apa muzibwera kuli awa timati cherule awali apa mukwadzi wabwino amayi anga ali pamene pawo. Tatiye ntibwere kuno tikufuna kuti ulendo winawo mudzaonenso kuti kulazimayi kuno mmene maonera Anyamata amola kulazimayi amatha kujaya kuno kuchola dance kuno. Nde bwana nsonkhano ndi wanu ndikupempheni kuti mmene mwabwera apa kasakhale komaliza ulendo winawo tidzakutengereni ku office yathu ya constituency kuti mukayione kuti constituency yathu ili ndi office kumene chilichonse chofunikira chipani chikapezekera kumene koko. Ndima amenewa makolo anga nonse ndakuthokozani kwambiri chifukwa chosandipangitsa manyazi ine mwana wanu kuno ku Blantyre North East chifukwa makolo anga abwera apa aonanso kuti ku Blantyre North East DPP ndi motomoto. DPP ndi chani? Ambuye akudalitseni zikomo kwambiri. DPP oye! Tonsepe oye! Munasankha bwinoto. Klaus Chikipenji DPP oye! Komanso pakati pathu tindi kansa wochokera ku Blantyre Central. Mungu ima akuoneni. Ziko kwambiri potichitira ulemu. Palizo kansa wina mwina tamuiwala amene wabwera ali pakati pathu. Palibe. Ziko kwambiri. Pano ndifuna ndiyimike Gerard Maunde, campaign director wa Chinyamata malo mwa youth director Honorable Kalulu angopereka mono. Ziko kwambiri. Chala mwamba DPP waye Alichoba gavana waye Mai Mainja waye IMP atu waye Komaso IMP atu amabwinja mabwela pano waye Ifedose waye Ine ndaima pano ndingopereka moni wake ndotere moni osa Chinyamata. Ineyo ndithokoze kwambiri kuno kwa Chinyamata anzanga titabwera kuno londo wina tinapeza Chinyamata ochuluka koma tingothokoza Chinyamata pa chimene munagwira posankha Chinyamata zathuyo. Ndipo amenewa Ambuye akudalitseni tiye tikuyendani ntchito Chinyamatayu zikomo kwambiri. DPP oye!
maobwino olimbikisa achinyamata sichoncho eti nyamata nzanu wakuyankhulirani itu bwino eti DPP oye! Pano different unit director wa mai Maria Mainja kuti akuyankhuleni ziko mwa DJ nimafuna nyimbo yoti anthu akaona dadi akumamva mutu akumamva mimba akumamva sana nimafuna imene yoyo ndiye nimafuna kusanja kuti dzuke tivine nimafuna tose tivine apa ete chifukwa mpaka lero kuli anthu ena ake samasimikiza kuti Peter Mutharika ndi president aliko aliko a DJ nyimbo ilipo imene ilipo mulibe machine ilipo machine ilipo lero tikhoza kugona pompano nanga chiwinire na tati taona tajerera MP tikhoza kugona pano akatenge mapoto chala mwamba ndiye pano pala anthu a DPP okhaokha tikanena chala mwamba wina aliyesa ayimise chala mwamba zikumveka mumuyang'ane nzanuyo kusanjaku ngati sayimitsa ndi fiti mumuyang'ane nzanuyo ngati sayimisa chala mwamba ndi mfiti ndikunena izi chifukwa chani myezi 3-4 yapitayo Profesa Peter Mutharika asanakhale president timakanika ifeyo kudya manyumbamo lero Profesa ndi president chimanga mtengo kungogwaoka pano tikuyankhula pano tili ndi upa manyumbamo azimayi ndiye aliyesa ayimitse chala mwamba tikuyamba chala mwamba iye nje musipanga kuti icho aliyesa swaziyankha eti tatsitsa mpaka na kondi kufuna ndione chala mwamba ukusakweza kumbuyoko chala mwamba DPP waye tsitsani tikuyambaso chala mwamba cha dadi tsitsani chala mwamba cha nchacha tsitsani chala mwamba cha Klaus tsitsani ndiye adadi ali ni mwambo wawo masiku ano sitikumawezeraso chala mwamba tikumaweva zikumveka ojambula mujambule adadi akaone madzulo ano arachi akatumizire kuti tinali kwa Klaus ndipo kumene kongo kuli DPP ya moto DPP ya nyo tanena kuti DPP ya nyo jadi kueva kuti maweva manjawire eti yali yesa khalelede eti mulilede tieni taweva dati uko wefene dati uko tieni taweva dati DPP woye adadi woye anchacha woye Klaus woye mtungulula mai zikomo kwambiri poyamba mundilole ndipereke ulemu kwa inu atichono gavana athu mulandire ulemu wanu ndipereke ulemu kwa inu aine akadera lino bambo Chikufenji mulandire ulemu wanu ndipereke ulemu kwa MP athu bambo Makwinja mulandire ulemu wanu ndipereke ulemu kwa afumu athu amene mwatiyankhula kutilemekeza kutilandira pamalo ano mulandire ulemu wanu ndi mafumu onse ndipereke ulemu kwa makhansala athu amayi sisterodi makhansala onse amene muli pano mulandire ulemu wanu ndipereke ulemu kwa region yonse kwa bambo Thawani bambo Muta mulandire ulemu wanu director wathu wa campaign mulandire ulemu wanu
bambo Maunte mulandire ulemu wanu, amayi anga amaya region mulandire ulemu wanu, amayi constituency district mulandire ulemu wanu, mafumu athu onse achinyamata ma area wina aliyense amene ali pano chala mwamba. Bwana choyamba ndikufuna ndikulandireni kuno kulunzu kunoko ndikwawo kwa DPP. Ndizona kuti ngati pali dera lina anthu anamufuna profesa dera lake ndilinolo. Bwana anthu awa mukuwaona apawa anasankha kuti mwana wawo Klaus uyalowe ndo. Ife ngati region amayi tilemekeza imene anthu akufuna tadzombereni m'manja. Bambo Klaus ife tikuchitani support ngati azimayi. Tilemekeza chimene Mulungu anachika kuno ndicho mwene azimayi athu akachala mwamba azimayi. Tigwira nanu ntchito ndikulimbikitsanire ndikuchite na sure kuti ife tibwera kuno mutikonzere msonkhano wa amayi okhaokha tidzacheze kuno. Ndiye msonkhano mukonze bwino chifukwa azimayi amalira zinthu zambiri. Amayi mulipo? Azimayi muli kusimu kuyakha. Azimayi muliko? Azimayi muliko uko? Ife amayi timalira zinthu zambiri. Tsiku limenelo azimayi adzafuna kuti mwagaire salu chala mwamba. Amene akufuna salu ngati takwezani aone. Tsitsani. Tsiku limenelo so azimayi amafuna kudya. Zimayi sunga musunge nyumba osadya. Zitega. Zimayi kuti iwe yakugwire zimayi azidya. Zimayi azitani? Zimayi sangapangeke nakali kose kuchipani kaya kuti kaya kuchalichi asanadye zimatega. Ndiye tsiku limene tikubwera ife mudzatuza tsiku limene tikufuna ife azimayi tidzadye eti. Azimayi mufuna mudzata? Itanena ni kwambiri mufuna mudzata? Komanso ife azimayi timakonda kuvala. Ndiye nkhona tikufuna sala azimayi tifuna tidzavala eti. Tanena kuti mufuna so mudzata? Tifuna tidzatani? Mtungulula azimayi. Musadandaule kenakali kose kuchokera kwa azimayi. Zachisankho zolongolola zimakhalapo koma ndiye ndalezo. Ife tiziziritsa zimenezo inu mugwira ntchito 5 years popanda chokugwedezani. Mtungulula amayi. Bwana RG mutitengere utenga mukatisire kwa dadi. Mupite mukauza dadi kuti ife azimayi timalira nkhani ya njala. Azimuna athu anatithawa m'manyumbamu kuthawa ana. Lero mupite mukauza dadi kuti azimayi anu anakhala opanda amunaja oselero akwatiwa mabanjeti. Zibwezi zathu zabwerera RG. Zikuyenda bwino zinthu. Koma mukatipemphere kwa dadi kuti nifija ngongole ija imene tsopano ndiyo mweti kuyidikira chala mwamba. Ife amayi tikudikira imene ija kuti tidzithamanga. Olimbana ndatati aona chani? Aona. Ziko mokapiri. Olimbana ndatati aona chani? Mwauza dadi atigona asamadandaule. Ife azimayi awo tili background. Palibe chimene chingachite so MCP inatha. Palibe chimene Jessica Bwiranga yankhule kuti opseza ife chifukwa mbuya wawo anapita. Boma dadenga. Ziko mwambiri.
zikomo kwambiri Amulawi. Akandivonye kundende hi ha wazaboma latu. Zikomo kwambiri ala chindi malize kuti ife amayi tiyenda nda profesa palibe choti a profesa azidandaula adzimwati adzigona boma likuyenda ma MP alipo region yawo ilipo palibe chimene wina aliyesanga yankhule dziko muno ngati ukuyankhula dziko muno lero kumatsutsana ndi profesa atapita Mutharika mutu wako sumayenda ndiye kuti umasangalala kuti amayi adzivutika umasangalala kuti anyamata adzikhala mu mphawi. Tikufuna tachenjeza MCP panopa momwe zafikira anakangochithetsa chipani chija chathapo anakangochithetsa chifukwa chipani chimene chija chinabweretsa njala chipani chimene chija chinazunza Malawi ana athu akazi anachoka m'masukulu kutenga zimimba chifukwa cha MCP. Lero Peter wabwezera ana ku skulu ya ulere chala mwamba tikumuthokoza profesa atapita Mutharika tikumupempha Mulungu wa moyo amusunge profesa kuti asamalire nathu akuvutikawa adyetsa azimayi athu tayimba ni thungulu la azimayi bomayo Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.